Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Nanda Kurnia Cahya. Kali ini saya akan berbagi bagaimana cara menghilangkan suara dengung ya. Suara dengung pada sebuah amplifier. Untuk yang pertama kali, suara dengung itu kemungkinan jalur ground itu dia tidak urut atau mengambil groundnya itu di sembarangan ya, tidak, pokok istilahnya groundnya tidak urut, atau amplifier satu wadah, satu box amplifier menggunakan 2 trafo, dan yang paling sering adalah trafo yang kecil itu untuk menyuplai tegangan tone control atau TC. Dan di sini tadi amplifier ini menggunakan 2 trafo. Yang pertama adalah trafo ini 5 ampere, yang kedua adalah trafo 3 ampere ya. Untuk yang pertama kali amplifier ini dibawa ke sini, yaitu dengan keluhan ada kabel yang putus. Terus saya disuruh menyambungkan. Setelah saya sambungkan, dia berbunyi ya teman-teman. Amplifier ini berbunyi, akan tetapi amplifier ini ada suara gordok seperti itu, ada suara gordok. Terus saya bongkar lagi, saya cek lagi. Setelah saya cek, driver ini ada yang solderannya itu retak-retak itu ya, solderannya kurang matang. Terus saya solder ulang bagian drivernya ini. Setelah saya solder ulang, akan tetap amplifier ini berbunyi ya teman-teman. Amplifier ini berbunyi setelah saya solder ulang bagian drivernya. Akan tetapi amplifier ini ada suara noise ya teman-teman, atau ada suara dengung. Terus saya mencoba untuk mengurutkan groundnya ini, yaitu groundnya ini saya urutkan pertama dari trafo ini menuju ke output ini, menuju ke speaker, terus menuju ke driver, menuju ke tone, dan terakhir menuju ke jack RCA ini ya. Setelah saya urutkan groundnya seperti itu, tetap saja ada suara dengung, akan tetapi suara dengungnya itu lebih pelan daripada yang tadi ya. Suara dengung itu cukup mengganggu, jadi dibuat musikan itu kalau didengarkan itu tidak enak ya, ada suara dengungnya itu. Terus langkah yang kedua, saya melepas trafo ini ya. Jadi tadi itu trafo 3 ampere ini berada di sini tadi, seperti ini. Kalau menurut saya pribadi itu satu box amplifier menggunakan 2 trafo, yang satu untuk menyuplai tone, itu bisa jadi menyebabkan tegangan atau bisa jadi menyebabkan suara dengung ya. Jadi langkah saya adalah melepas trafo ini, dan untuk parametrik atau tone ini saya ambilkan tegangannya melalui trafo besar ini ya. Trafo besar ini 5 ampere, trafo 5 ampere. Setelah saya lepas trafo 3 ampere ini dan kemudian saya ambilkan tegangan dari sini, dia tetap saja berdengung ya. Jadi dengungnya itu tidak hilang. Terus saya coba otak-atik kembali, dan saya akhirnya
melepas komponen diode yang ada di parametrik ini ya. Nah, di sini tadi ada diode bridge. Diode mana tadi? Nah, diodenya ini ya. Diode ini saya lepas, ini tadi menancap ke sini. Kalau ada diode berarti di sini dia mengambil tegangan AC ya. AC. Terus saya lepas diodenya. Saya ambilkan tegangan DC dari sini ya. Dari elko ini. Nah, untuk tegangannya 23 volt, jadi plus 23 volt, min 23 volt. Nah, di sini saya tahan menggunakan resistor 1 kilo, menggunakan resistor 1 kilo, dan di sini dia menggunakan 7812 ya, 7812 untuk tegangan plusnya. Jadi 23 volt plus 23 volt itu turun menjadi 12 volt ya, karena ada 7812 voltnya. Untuk tegangan minusnya sama, dipakai 7912 ya, pakai 7912. Setelah saya copot diodenya, terus saya giniin, saya pasang resistor ini, saya tancapkan, dan alhamdulillah ini tegangan dengung, suara dengung atau tegangan. Jadi suara dengungnya ini hilang ya teman-teman. Nah, suara dengungnya kalau ini tadi volume diputar, terus level dibuka sedikit. Ini tadi sudah, dengungnya itu enggak karu-karuan ya. Jadi ada suara dengung, ngung, seperti itu. Nah, kalau menurut saya pribadi, kalau volume dibuka, terus level dibuka, ada suara dengung seperti ini ya, menurut saya ini tidak apa-apa, tidak masalah ya. Terus jangan lupa untuk potensio ini di ground ya teman-teman, atau dipasang ground. Ini tadi saya pasang ground, jadi kabel bodinya potensio itu saya kasih kabel menuju ground input ini ya, di sini. Nah, seperti itu. Oke, video kali ini sampai di sini dulu ya teman-teman. Jadi ini temanya adalah saya memperbaiki atau menghilangkan suara dengung pada sebuah amplifier ya. Oke, seperti itu. Jangan lupa klik subscribe, like, dan terima kasih.